Halo guys, jumpa lagi bersama saya Vinta Malhotra dalam channel Dayat Malhotra Entertainment. Tentunya selalu menyajikan berita-berita teraktual, terupdate, tajam, dan terpercaya. Dan kali ini kita akan membahas berita tentang 6 orang-orang berzodiak paling licik dan suka memanipulasi orang. Semuanya akan saya kulik dan kupas dengan bibir saya yang tajam, setajam kampak naga geni 212. Setiap zodiak memiliki sisi baik dan buruknya masing-masing dalam ilmu astrologi. Bahkan ada juga sifat buruk di balik kelebihan seseorang. Di antara mereka ada yang pandai, menawan, mudah meyakini orang lain, dan lainnya. Namun, siapa sangka kalau hal tersebut bisa menjadi senjata bagi mereka untuk memanipulasi orang lain? Kalian pasti penasaran kan? Jadi tak perlu melamun berlarut-larut. Cus, mari kita kulik dan kupas. Yang pertama, Scorpio. Zodiak Scorpio dimiliki orang yang lahir tanggal 23 Oktober sampai 21 November. Kalajengking merupakan lambang dari zodiak Scorpio. Scorpio adalah zodiak pertama yang paling licik dalam astrologi. Mereka dikenal karena sifat yang misterius dan tertutup. Gak heran kalau banyak orang yang sering salah paham dengan mereka. Apalagi para Scorpio mampu membaca pikiran dan emosi seseorang. Dengan kelebihannya itulah yang membuat mereka selalu memanipulasi orang lain demi keuntungannya sendiri. 2. Gemini. Orang yang lahir antara tanggal 21 Mei sampai 20 Juni merupakan bagian dari zodiak Gemini. Zodiak Gemini mempunyai lambang anak kembar. Kepribadian Gemini seringkali membuat mereka nggak bisa diprediksi dan bisa dikatakan sebagai zodiak yang paling licik. Seorang Gemini adalah sosok komunikator yang sangat baik dan mampu meyakinkan orang lain untuk mengikuti perkataan mereka. Selain itu, zodiak ini juga sangat cerdas sehingga akan sulit melihat kebohongan atau tindakan manipulatif mereka. 3. Pisces. Orang yang lahir antara 19 Februari sampai 20 Maret merupakan bagian dari zodiak Pisces. Ikan merupakan lambang dari zodiak Pisces. Pisces memiliki kecerdasan emosional yang tinggi serta mampu membaca emosi orang. Mereka sangat intuitif dan mudah menangkap sinyal tersembunyi yang mungkin gak disadari orang lain. Sisi baiknya, zodiak berelemen air ini sangat kreatif dan punya solusi unik untuk permasalahan. Karena Pisces mudah beradaptasi dan mampu bersikap dengan segala kondisi. Itulah yang membuat mereka menjadi zodiak paling licik karena suka memanipulasi. 4. Libra. Orang yang lahir antara tanggal 23 September sampai 22 Oktober merupakan bagian dari zodiak Libra. Lambang zodiak Libra adalah timbangan. Menawan dan diplomatis adalah dua kata yang tepat untuk Libra. Selain bisa membuat kenyamanan, mereka juga bisa memahami apa yang orang butuhkan karena pandai menyeimbangkan sudut pandang yang berbeda. Libra adalah sosok negosiator terbaik dalam astrologi. Namun, zodiak berlambang timbangan ini terkadang bisa menjadi licik dan manipulatif, apalagi kalau mereka nggak bisa mendapatkan apa yang diinginkan. 5. Capricorn. Zodiak Capricorn dimiliki oleh orang yang lahir antara tanggal 22 Desember sampai 19 Januari. Zodiak Capricorn mempunyai lambang kambing gunung, hewan yang terus menaiki gunung sampai puncak. Zodiak Capricorn sangat ambisius dan mempunyai kemauan yang tinggi untuk mencapai tujuannya. Mereka berpikir strategis, penyabar, dan mau menunggu waktu yang tepat untuk mengambil tindakan. Namun, zodiak ini juga sangat licik karena mereka sering menggunakan pujian atau intimidasi untuk mendapatkan apa yang mereka mau. Dan yang keenam, Sagittarius. Zodiak Sagittarius dimiliki oleh orang yang lahir antara 22 November sampai 21 Desember. Zodiak Sagittarius mempunyai lambang manusia setengah kuda membawa panah.
dikenal suka berpetualangan dan individu yang mandiri, Sagittarius nggak takut mengambil resiko untuk mencapai tujuan mereka. Pemilik zodiak ini juga sangat kritis dan hebat dalam menangani situasi yang rumit untuk keuntungan mereka. Mereka cinta kebebasan sehingga nggak takut melanggar aturan untuk mendapatkan apa yang ingin mereka capai. Demikianlah kabar kita kali ini. Saya Vinta Malhotra undur diri di hadapan Anda.